u krvavom boju sa Turcima. Otac im je izgubio glavu pod barjakom u dugu krvavu. Osmoga mi zarodiše sina, moga Stanka od 12 godina, kad je teški dopadnuo rana. Evo ima 3 godine dana, na krvavu vodu moštanicu ti ga baci u lednu tamnicu. Gdje su mnoge kosti od junaka, ej pase sina uzela majka. I ne mogu da se živjeti, noću stara za njim umrijeti. Pa te Bogom kumima veliki je, i tvojim carem čestiti je, i tako ti očeve grobnice, ej pusti meni Stanka iz tamnice. Još mu stara govoriti šaše, ma joj Turčine zborit ne daše. Zveknu sabljom nekoliko puta, a prosikta kao guja ljuta. Dobro slušaj, a bolje upamti, što ću tebi za sina kazati. Po fermanu carske prestolnice pustit ću ti sina iz tamnice, kad mi dadneš 1000 dukata carskim grbom od suvoga zlata. Bojno koplje ljuta čelika tvog Severa Vojvodića Mirka. Doceraj mi 100 volova, prevodnjaka 1000 ovnova i Stankovu zelenu dolamu, što je nosio Đurđe u danu, i Stankovu sablju Dimiskiju, što je nosio Vaskrseniju. Kad se predaš Nikšićkim Turcima, ako misliš da ti puštim sina, dovedi mi sa Golije vilu tvoju snaku Dilber Anđeliju, da je ljubim na moga čardaka. Ej na sramotu Vojvodića Stanka. Kad to začu
evanđeliju da ti bude nevjesta rodinja, pa da digneš 7 mojih sina. Ljuta zmijo iz zelene grobnice i da Stanka puštiš iz tamnice. Od svega je sloboda milija, i neka